Pulai baru ngagai berita lokal. Datuk Seri Julaihi bisi ngatur penemuai gawak ke projek bekal air Julau Package 1 berungkus 25.7 juta ringgit. Di Sadang Tebu ujung tahun 2025, projeknya dikearap oleh ngemanah kualiti bekal air ngagai lebih 3,000 peranak dia lalu mutar penanggul bekal air ti lama udah nyadi di Julau ngau kandang menua ngelingiknya. Ko Datuk Seri Julaihi, projeknya datai ari pengeran perintah nentu ke peranak menua pesisir, kelebih lagi di Julau ngasai bekal air bersih ti meruan enggau bisik kualiti. Kuya projek mungkur ngagak loji mersih air baru ngau kapasiti 3.4 juta liter sehari, pintu air mata, stesen pam serta ngagak sambung batang paip sepanjai 28 km ngau tuju ngemana sistem bekal air ti diatu ndak tertangkup ke peminta ti majak nambah. Berindik harinya, ia minta upis bekal air menua pesisir Jebab terus berarti ke sebana ngau peminta rakyat nyendia bekal air ke meruan agi ungkup kandang menua tu. Seraya Kaban Kunsil Negeri Adun Meluan Roland Duat Jubin belak madah ke pengirau diri ngau penanggul bekal air ke udah lama nyadi bak Julau. Ia megang ngansak raban Jebab sikar agi berjalai ke projeknya.